Je suis né bien avant que l'on me donne un nom, avant les routes, avant les clôtures, avant les cartes. Quand j'étais jeune, le monde ne faisait pas de bruit. Il respirait. Les hommes passaient rarement. Ils marchaient lentement, parce que marcher vite ne servait à rien quand on ne savait pas encore où aller. Je me souviens de mes premières années comme on se souvient d'un matin brumeux. Tout est flou, mais paisible. J'ai vu la forêt changer avant même de comprendre ce que signifiait le mot changer. Les arbres autour de moi tombaient parfois, mais ce n'était pas une fin. C'était un cycle. On tombait pour nourrir ce qui restait debout. Puis les humains ont commencé à revenir plus souvent. Au début, ils me regardaient comme on regarde un repère. Ils s'asseyaient contre mon tronc. Ils me parlaient sans savoir pourquoi. Ils gravaient parfois leurs initiales dans mon écorce, persuadés que l'amour durait aussi longtemps que moi. Certains avaient raison, d'autres non. J'ai vu des promesses murmurées ici même, à voix basse, parce que la forêt semblait plus digne de confiance que les villes. J'ai vu des hommes jurer qu'ils reviendraient. J'ai vu des femmes attendre longtemps, puis ne plus attendre du tout. Le temps, pour vous, est cruel, parce qu'il passe vite. Pour moi, il est cruel parce qu'il révèle. Je me souviens d'une jeune fille, il y a très longtemps. Elle venait presque chaque jour. Elle s'asseyait contre moi avec un carnet qu'elle n'osait jamais remplir. Elle écrivait une phrase, la raturait, puis repartait. Un matin, elle n'est jamais revenue. Des années plus tard, une femme plus âgée s'est arrêtée ici. Elle avait les mêmes yeux. Elle s'est contentée de poser sa main sur mon tronc et de murmurer « J'aurais dû ». C'est une phrase que j'ai entendue souvent, peut-être la plus répétée depuis que je suis debout. J'ai vu des guerres passer sans me toucher, mais pas sans me marquer. Les hommes marchaient différemment après. Ils faisaient plus de bruit. Ils parlaient moins. Certains pleuraient ici, en silence, convaincus que personne ne les verrait. Ils se trompaient. Je voyais tout. J'ai vu des enfants courir autour de moi, inventer des royaumes, se promettre de ne jamais devenir comme les adultes. Je les ai vus revenir, plus tard, pressés, fatigués, le regard ailleurs. Ils passaient sans me voir. C'est là que j'ai compris quelque chose d'important. Ce n'est pas l'enfance que l'on perd, c'est l'attention. On croit que le temps efface les souvenirs. C'est faux. Le temps attend simplement que vous arrêtiez de regarder. Un jour, on a voulu me couper. On m'a entouré de rubans, marqués à la peinture. J'étais devenu utile. Puis quelqu'un a décidé que j'étais trop vieux. C'est étrange ce mot, vieux, chez vous. Il signifie souvent de trop. Chez moi, il signifie plein. Plein d'histoires, plein de silence, plein de choses qui n'ont jamais été dites à temps. Je suis resté debout. Les maisons ont poussé autour de moi. Les routes ont mangé la terre. Les gens ont cessé de s'asseoir à mon pied. Et pourtant, parfois, quelqu'un s'arrête encore. Quelqu'un qui va trop vite. Quelqu'un qui a oublié pourquoi il court. Quelqu'un qui ressent ce malaise étrange que vous appelez vide, sans comprendre qu'il vient du trop-plein. Alors il s'assoit. Ils respirent. Ils ne savent pas pourquoi ça fait du bien. Moi, je sais. Parce que je n'ai jamais bougé. Parce que je n'ai jamais voulu être ailleurs. Parce que j'ai appris que rester est parfois l'acte le plus courageux. Si tu écoutes bien, je ne te donne pas de leçons. Je te raconte simplement ce que j'ai vu. Et si tu es encore là, si tu prends le temps de lire jusqu'au bout, alors peut-être que toi aussi, tu es prêt à ralentir. Ce journal n'est pas pressé. Il ne disparaîtra pas demain. Abonne-toi si tu veux. Je continuerai à écrire, jour après jour, aussi longtemps que je tiendrai debout.